Quatrième loi. Sheria ya ine. La loi du refus du conseil de Dieu. Sheria ya kukata shauri ya Mungu. Pour récolter un échec. Na unafikia kuvuna kushindwa. Refus du conseil. Kukata shauri ya Mungu. Tout droit, c'est paramétré échec. Inakuelekeza moja kwa moja katika kushindwa. Ili usipigake kidole kukiengine aseme. Ndiyo. Na nilibikatalaka na nibia Mungu nilikufa nini. Te tape par la poitrine disant, j'ai refusé les appels. Mungu alinifanya nini. Qu'est-ce qui m'est arrivé, qu'est-ce que Dieu m'a fait. Mungu alinifanya nini. Qu'est-ce que Dieu m'a fait. Vile manake Mungu apendake kusikia mtu anasema Mungu alinifanya nini? Mungu atanifanya nini? Mungu ule Mungu wenu. Qu'est-ce que Dieu m'a fait? Mais c'est Dieu là, votre Dieu là, qu'est-ce qu'il a fait? Ngoya tu. Hauwezi kwenda na huya lipa meno meno. Ne peux jamais partir sans avoir payé. Njia moja ni kutobifanya. Alléluia. La seule manière ce n'est pas le faire. Amen amen. C'est vrai, c'est vrai. Je vais lire. Nitasoma. Deutéronome 1:42. Kumbukumbu la Torati moja. L'Éternel me dit. Moyo wangu nanambia. L'Éternel. Bwana nanambia. Me dit. Ananambia. Ne montez pas. Mungu akaniambiaka. L'Éternel me dit. Mungu akanambiaka. Ne montez pas. Usipande. Et ne combattez pas. Na usipigane. Car je ne suis pas au milieu de vous. Sababu mimi siko katikati yenu. Ne vous faites pas battre par vos ennemis. Musiende pigwa na maadui zenu. Je vous parlais. Nimewaambia. Nikawaambiaka. Nikawaambiaka. Je vous parlais. Nikawaambiaka. Mais vous, ya kwa nini? Ne kutate point. Vous ne kutate point. Hamukusikia. Hamukusikia. Vous fuite rebelle à l'ordre de l'Éternel. Mukawa wa asi kwa sheria ya Bwana. Et vous montante audacieusement à la montagne. Na mukawa na juhudi ya kupanda mulima. Alors les Amoreyes qui habitent cette montagne. Alafu wa Amori wanaoishi kwenye mulima. Sortir à votre rencontre. Wakaja kukutana nanyi. Et vous poursuivir comme font les abeilles. Ili vous battir à Seir jusqu'à Horma. Wakawafuata kama vile nyuki na wakawapigia uko Horma. À votre retour. Muliporudi. Vous plairez devant l'Éternel. Mukalia mbele ya Bwana. Mais l'Éternel n'écouta point votre voix. Mungu hakusikiaka kamwe malalamiko yenu. Et ne vous prêta point l'oreille. Na hakuwezaka wasikia. Vous restez à Kadesh où le temps que vous avez passé fit de longue durée. Mukabakia uko Kadesh kwenye mulibaki muda mwingi. Ndio. Dans l'histoire d'Israël. Katika historia ya Israeli. Il y a un jour où Israël s'est allé se battre sans autorisation de Dieu. Kuna siku wa Israeli waliamkaka wakaenda pigana bila kuruhusiwa na Mungu. Alors Dieu avait parlé à Moïse, il avait dit. Mungu alikuwa alisema na Musa kusema. Cette fois-ci. Mara hii. Je n'irai pas avec vous. Sitaenda na nyie. Par orgueil. Kwa kiburi. Ils sont partis en refusant le conseil de Dieu. Wakaenda na wamekataa shauri la Mungu. Quand ils sont arrivés, walipofika kule, la Bible dit qu'on les a poursuivis comme des abeilles. Biblia inaeleza kwamba waliwafuata sawa nyuki. Et Dieu est en train de dire ceci. Na Mungu iko anasema hivi. Depuis ce temps, tangu wakati ule, vous êtes retourné. Mulipo geuka. Vous avez traîné à Kadesh jusqu'au temps qui a été de longue durée. Mukabakia Kadesh hadi. Et vous avez pleuré et Dieu ne vous avait pas écouté. Na mukalialia na Mungu hakuwasikiliza. C'est une loi. Ni sheria. Quand Dieu te dit ne faites pas. Mungu anapokukataza hiki. Et que toi tu dis je ferai. Wewe unasema nitakifanya. Quand tu subis un échec. Unaposhindwa. Et que tu retournes prier. Halafu unaenda omba Mungu. Dieu ferme les yeux. Mungu les oreilles. Anafunga masikio yake. C'est automatique. Ni vitu vingekuwa. Tu as péché. Nilikukataza. Tu as fait. Ukafanya. Tu échoues. Unashindwa. Tu reviens. Unarudi. Dans le paramétrage. Katika mipangilio yangu. Dieu doit fermer les oreilles. Mungu anafunga masikio. C'est ça le paramétrage. Hiyo ndio ufundi wa Mungu. Muwe munaenda mu bitu. Amina. Allez dans des choses. Na muko sûr kama Mungu iko mwari. Et sûr que Dieu est là. Ukibienda muna bali kukataza. Yes, okay. Si tu te permets d'y aller. Tu n'apigwa pale mbele. Dieu t'a interdit. Tu retournes pour intercéder. Et puis tu retournes pour intercéder. Mungu asiki yake. Dieu n'écoute pas. Jamais. Hey. Danger. Frère Mwindos. Angalia uko nangalia. Regarde ici. Tu veux aller. Tu es très attentionné. Suivez-moi un peu. Fuata ndugu. Fuata vizuri. Vous êtes parti.
Ukaenda, je vous ai empêché. Vous aviez un échec. Vous êtes revenu. Vous avez pleuré. Dieu n'a pas écouté. Mungu hakusikia. Pourquoi? Kwa nini? Parce que des fois, quand tu pleures, il dit, je t'avais interdit. Sababu unapolialia na kukumbushaka na kuambia nilikukatazaka. Même si ne te le dit pas, c'est ce que Dieu dit au ciel. Hata kama haikuambia sababu ya naishi mbinguni. Il dit, anasema, mon serviteur lui avait dit. Mutu mishi wangu alikuwa alimwambia. Il n'a pas compris. Hakumsikiliza. Alozua yayo. Kwa hiyo apate ya kwake. La prédication avait interdit ça. Mahubiri alikuwa alikataza ile. Mais par orgueil, il est allé faire. Lakini kwa kiburi chake akaenda faire. Zua yayo. Kwa hiyo pokea sehemu yako. Au moins, ni heri. Wewe unapinga kitu. Ndio. Keti fasting shows. Wewe unapinga kitu. Keti te contredis contre la chose. Keti t'oppose contre une chose. Upingane na kitu. Wewe unapinga kitu. Keti t'oppose contre une chose. Na unayua kama hauya kipata kama shauri ya Mungu. Connaissant que tu n'as jamais obtenu un conseil de Dieu là-dessus. Amen, amen. Si la chose que tu fais. Kitu chenye unaweza fanya. Historiquement. Qui historia? Dieu ne t'avait jamais conseillé là-dessus. Hauya pataka shauri toka Mungu ndani yake. Tu as la chance de revenir en cas d'échec. Pale una neema ya kukuja kulia wakati umeshindwa. Mais quand il y avait un conseil. Lakini kama kuliwahi kuwa shauri. Et que obstinément tu t'en es allé faire. Lakini kwa makusudi mazima ukaenda ukafanya. Au retour. Unaporudi. Quand tu pleures. Unapolia. Dieu te dit. Mungu anakuambia. Tu récoltes les fruits de ton refus du conseil uko de Dieu. Unachuma matunda ya ile kukataa kwa shauri yangu. Comme ça la prochaine fois. Ili kwa wakati ujao. Quand je te conseillerai. Nitakapokushauri. Tu m'écouteras. Utanisikiaka. Na sasa mnaleta marekete. Amen. Quand vous amenez vos requêtes. Moi mnaanza jipoze la question. Posez-vous d'abord des questions. Si requête haifuatani na binyabali nikatazaka nikashikaza mwario. Cette requête ne se rapporte pas à ce qu'on m'a interdit. Amen. Je me suis forcé quand même pour le faire. Je n'ai pas tant échec que kule njoo minakuya. Après avoir obtenu des échecs, maintenant je reviens. Est-ce que Mungu haya semaka kwa hiki? Est-ce que Dieu n'a jamais parlé contre ça? Hey.